Ha lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'aw April ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka naˉ 37 leh 38. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ leh, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, Peˍtruˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ hk'aw lo tuˍ keu piˇ-a leh, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai g'a ve laˇ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ to teˇ lehˇ ma tuˍ keu piˇ-a leh, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ to nyi ma co-a hk'a peu-eˬ pa k'ai maˇ g'a. Awˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-a leh Hkriꞈ yaˇ te ve, iˉ kaˆ tuˍ piˇ-a leh Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, lawˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ k'ai ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon yaˇ te tehꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ daꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aw caꞈ tuˬ-a leh, G'uiˬsha awˬ mawˬ laˇ, Yeˍsuˆ awˬ mawˬ laˇ, k'oˆ na laˇ k'o maˇ mawˬ k'oˆ piˇ k'o leh hk'e te caꞈ tuˬ laˇ ve mehˍ, suh la mehˍ, iˉ kaˆ taˇ tuˬ mehˍ k'oˆ daꞈ ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw. Iˉ kaˆ hk'aw hk'aˬ nyi pawˆ tuˍ keu kaꞈ tuˍ keu, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi peˬ k'ai maˇ g'a. Nawˬ iˉ kaˆ hehˉ ve k'oˆ ve chi, nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve miˇ pawˆ-e tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma pa tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ hk'aw tuˍ keu ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa k'ai ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ, Eˇliˇshehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ tuˍ keu htaˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ daꞈ k'awꞈ kehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˍ ve k'oˆ ve chi ve awˬ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ-a htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ tuˍ ve k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ te-o, maˍ piˇ-oˆ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ ca g'aꞈ tuˍ piˇ toˇ-a leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw na nyi hkawˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ k'ai g'a le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-a leh, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Iˉ kaˆ hehˉ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ hpfuhˆ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a laˇ k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ tuˍ ve chi g'aꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ g'a tuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 5 leh 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh ve awˬ heˆ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui suh taˉ leh, Awˬ ha hpu hpawˇ lo co ha teꞈ ve hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi iˉ kaˆ tuˍ-a leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ kaꞈ chaw awˬ piˍ maˇ heˆ-oˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve hpeuꞈ maw tuˬ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ tuˍ-a leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ te htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ na nyi ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ na nyi ve awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui tiˇ pehˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ peuˬ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw chi hk'e k'ai ve Oˇ ve htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaˇ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ-oꞈ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ kaˬ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maˍ lonˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ bon maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, Ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maˍ lonˉ chi awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ka naˉ 35, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 35 te leh 38 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Hpiˇliˇpuˆ mawꞈ k'aw ngaˉ leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ leh a maˍ lonˉ k'oˆ ve, Nyiˉ loˬ, choˬ kaꞈ iˉ kaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ baˆtiˆsaˬ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma tawˍ taˍ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka naˉ 37. Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve k'o, baˆtiˆsaˬ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ jehˇ tcuh leh, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ e leh, Hpiˇliˇpuˆ lehˬ a maˍ lonˉ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, iˉ kaˆ g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 44 te leh 48 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ chehˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ puˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ geh laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ anˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ maˇ g'a piˇ tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ paˍ a shu cawˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ-oˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui geh a ciˉ maw chaweh chehˇ taˉ leh, yawˇ hui htaꞈ chehˇ taˉ tuˬ yawˇ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Peˍtruˆ Kawˍneˍliˆ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma pa la ve, chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 31 te leh 33 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o, yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, htawnˍ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ shiˍ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ cawˬ haˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi awˬ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ laꞈ haˉ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ yonˍ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yonˍ ve k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ tuˬ keu leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ pa awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon suh ve, chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve g'a cawˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui co ha teꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ. Yaˇ ehˉ a kaꞈ iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ yonˍ ve yoˬ, iˉ kaˆ tuˬ laˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ yawˇ piˇ a maꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ yonˍ ve pa taw, maˇ shiˍ sheˍ ve pa taw maˇ tuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. A ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo cawˬ ve meˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˆ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ biˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh leh, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ca chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ chehˇ la ve naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, iˉ kaˆ hehˉ ve hk'e ceh maˇ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hk'aw lo k'ai taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te taˍ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Yehˬ k'a hk'aw g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ a shu yawˇ awˬ to iˉ kaˆ tuˬ taˉ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ leuˉ-a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, iˉ kaˆ hehˉ taˉ ve hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˉ peuˬ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo gaˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve teꞈ chehˇ ve aˬ miˍ htaꞈ k'awꞈ gu tcuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, maˇ na g'a ve htaꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ hui maˇ te g'a ve htaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˬ tehꞈ, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ, te gaˇ hk'e te a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ naꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ le le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw loˍ chehˇ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca puiˉ tuˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ peˍ le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hpaw htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ laˬ ve, laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hpaw hk'a